Salut mon fiston. Au calme, dans la maison, je réponds à ta longue lettre qu'il faut bien l'admettre nous a quelque peu surpris, mais ô combien attendri. Nous l'avons lu, relu, à chaque fois plus ému. Tu as, dis-tu, rompu ta solitude et trouvé de nouvelles habitudes. Maintenant, comblé et heureux de tout partager à deux, tu as enfin déniché l'âme sœur, une autre moitié de cœur que tu chéris, que tu aimes. Un être ni tout à fait le même, ni tout à fait différent, qui te transporte et te comprend. Tu dis que tu as du coup retrouvé goût à tout et que la vie coule facile, jusque dans ses heures les plus inutiles. Cette nouvelle, ta mère et moi, tu t'en doutes, nous comble de joie. D'autant, dis-tu, que tu y crois, c'est la bonne cette fois. Tu as raison de le souligner, l'amour, quand il est partagé, c'est grand, c'est beau, c'est fort. C'est un fruit où l'on mord sans jamais être rassasié, une fleur que l'on n'en finit pas d'effeuiller. Ah oui, ta mère et moi, fiston, nous sommes heureux pour de bon. Tu en auras des soirs vaporeux, des matins langoureux et de ces jours lumineux qui rendent beaux tous les amoureux. Tu en auras de ces indescriptibles frissons qu'à deux l'on partage de la plus belle des façons et de ces flots de caresses comme autant de belles promesses. Oui, ta mère et moi, nous sommes vraiment heureux. Autant de te savoir aimé que de te savoir amoureux. Nous allons boire à ta santé cette bouteille de Malvoisie, ramenée de Venise. Tu t'en souviens, c'est toi qui l'avais choisi. À tous les deux, très fort, nous vous embrassons. Et dis-le-lui, peu importe que ce soit un garçon.